Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Халӑха медицина пулӑшӑвӗ парассине лайӑхлатмалла, ҫынсен пурнӑҫ шайӗпе пахалӑхне ӳстерессине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарас тесе юлашки ҫулсенче сахал мар тунӑ. Ҫакӑ куҫ умӗнчех. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑнипе виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута яма палӑртнӑ. Медицина аталанӑвне тата пурнӑҫ шайне хак паракан тӗп кӑтарту – ҫуралакансен йышӗ тата пурнӑҫ тӑрӑшшӗ. 2014 ҫулта ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Пӗлтӗр 234 пине яхӑн ҫын диспансеризаци витӗр тухнӑ. Ҫакӑ чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Ялти ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме меллӗрех пултӑр тесе куҫса ҫӳрекен комплекссен ӗҫне йӗркеленӗ. Ларура пӗтӗмлетӳсем тунӑ май малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрамалла. Кашни ҫыннӑн паха медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма май пулмалла. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫыннӑн спортпа туслӑ пулмалла. Ӑна валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки ҫула тухакансен те, транспортпа ҫӳрекенсен те яланах ас тумалла. Пӗр самантрах хӑрушӑ инкек сиксе тухма пултарать. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ӳсӗр водитель, ҫул урлӑ каҫакан тимсӗрлӗхӗ, водительсем пӗр-пӗрне хисеплеменни, палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнманни тата ытти те. Ун пирки Иван Моторин премьер-министр ертсе пыракан правительство комиссийӗн канашлӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх автоинспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫул-йӗр ҫинче 2000 яхӑн инкек сиксе тухнӑ. Пурнӑҫран 245 ҫын уйрӑлнӑ, 2406-шӗ суранланнӑ. Ҫул ҫинчи инкексен тӗп сӑлтавӗ – пӗр транспортпа тепри ҫапӑнни. Вӗсем ыттисемпе танлаштарсан 40% ытларах. Ҫынна ҫапса кайнӑ тӗслӗхсен шучӗ чакнӑ. Ҫавӑн пекех ларура саккас автобусӗсен айӑпӗпе пулакан йывӑрлӑхсене те сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенче пассажир ытла нумаййипе тата хулара маршруткӑсем чылаййипе инкексем час-часах пулаҫҫӗ. Ҫавна май 2014 ҫулта республикӑра тӑхӑр хутчен автобус, виҫӗ хутчен тахограф рейдсене ирттернӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗрте пулса иртекен инкексен вӑхӑтӗнче оперативлӑ службӑсемпе пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тата тимлӗрех ӗҫлемеллине асӑрхаттарчӗҫ канашлура. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхсен шайӗнче те ку ыйтӑва тимлӗн сӑнаса тӑмалла. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача сачӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӗсем чылай ҫӗнӗлӗхпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем паян бассейнра ишме те, пултарулӑхне аталантарма та пултараҫҫӗ. Ку енӗпе хастар ӗҫлекен ача садӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарти 178-мӗш ача садӗнче ытти учрежденисемпе танлаштарсан чирленипе килменнисем сахал. Ача садне те ан чирле ят панӑ. Анчах ачасене сывлӑхне ҫирӗплетме ку мар паллах, пӗчӗкрен спортпа туслашни пулӑшать. Пирӗн ача сачӗ ачасене сыхлас, сиплес енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Урамра ирхине ирех ачасене урамра кӗтсе илетпӗр, тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр. Ирхи апат ҫиес умӗн ачасем спорт пӳлӗмӗнче ирхи гимнастика тӑваҫҫӗ. Эрнере виҫӗ хут физкультура пӳлӗмне ҫӳретпӗр, уроксем ирттеретпӗр. Икӗ хут спорт пӳлӗмӗнче, тепӗр хут урамра тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр, упражненисем тӑватпӑр. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме спорт оборудованине илме патшалӑх гранчӗсене илни пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарнипе юлашки ҫулсенче хастар та пуҫаруллӑ ӗҫченсене хавхалантарас тӗллевпе мӗнпур тытӑмрах грантсем пӑхса хунӑ. 178-мӗш ача сачӗ акӑ «Ҫамрӑк Шупашкарсем ишме вӗренеҫҫӗ» проекта та хастар хутшӑнать. Ачасене Кӗлетке ҫурӑмӗ тӳрӗ пултӑр тесе эрнере виҫӗ хут бассейна илсе ҫӳретпӗр. Ман ушкӑн ачисем бассейна юратса, савӑнса ҫӳреҫҫӗ, чирлемеҫҫӗ, сывлӑха упраҫҫӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ. Бассейна вара кӳршӗ ҫуртсенче пурӑнакан ачасем те килме пултараҫҫӗ. Кунта каҫсерен «Ылтӑн пулӑ» секци ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Марина Рябцева, Александр Петров. Наркотиклӑ ӳсен-тӑрана какансене явап тыттарасси тата кун пек лаптӑксене тӗп тӑвасси пирки паян наркотиксемпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫак тытӑм республика правительстви шайӗнче ӗҫлет. Пӗлтӗр республикӑра кантӑр акса ҫитӗнтернӗ 11 вырӑна пӗтернӗ. Курӑк ӳснӗ лаптӑк 14 000 тӑваткал метр йышӑннӑ. Ҫак уйсене кайран та ҫине-ҫинех тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев дачӑсемпе пахчасене те тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх наркӑмӑшпа чылай чухне ҫамрӑксем ашкӑнаҫҫӗ. Спайссемпе ҫыхланакансемпе те ыйту пӗтӗмӗшле уҫӑмланман-ха. Унпа ашкӑннӑ тӗслӗхсем тӗл пулкалаҫҫӗ. Наркотиксемпе ашкӑнакансен йышӗ чакса пырать пулсан та ӗҫлемелли пайтах. Профилактика мероприятисене вӑхӑтлӑха та чакарма юрамасть. Ҫамрӑксене пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вӗрентмелле. Майӗсем вара республикӑра пур. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтаракан пулӑмсемпе уявсем час-часах иртеҫҫӗ. Пиртен кашни хӑй пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ултавлӑ ӗҫсенчен чи курӑмли – финанс пирамиди. Ҫак мелӗн историйӗ темиҫе ӗмӗр тӑсӑлать, ҫапах та халӑх шанӑҫӗпе усӑ куракансем хальхи вӑхӑтра та сахал мар. Чӑваш Енри финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен компанисене республикӑри Шалти ӗҫсен министерстви, прокуратура сӑнасах тӑрать. Малалла тӗплӗнрех. Пине яхӑн укҫа хывакана улталаса 300 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку ӗнтӗ республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен кооперативсемпе компанисен пӗлтӗрхипе кӑҫалхи ҫулӑн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗ. Шулӗксем ҫакӑн йышши схемӑпа ӗҫленӗ. Пысӑк укҫа пухӑнсанах компанисем ҫынсен хывнӑ укҫи-тенкипе ҫухалнӑ. Нумаях пулмасть акӑ Минизайм текен компани те ӗҫлеме чарӑннӑ. Тул енчен алӑка питӗрнӗ, компани ятне ҫырнӑ хӑма та ҫук. Юлашки уйӑхра республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен сакӑр организаци ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ йӗрке хуралӗ ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе ӗҫлет. Финанс пирамиди кӳнӗ сӑтӑра ҫакланас мар тесен Чӑваш прокуратури пысӑк тупӑш шантаракан компанисене укҫа хума васкамалла мар тесе асӑрхаттарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Республикӑри сатирӑпа кулӑш журналӗ Капкӑн тухма пуҫланӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ юбилее Хыпар издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем тата вулакансем Красноармейски районӗнче паллӑ турӗҫ. Капкӑн журнал пирки Чӑвашра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл обществӑри чи ҫивӗч темӑсене, ҫынсен сивлек енӗсене пичетленӗ. Вӑхӑт витӗмӗпе журнал паян та малалла аталанать, анчах вулакансемшӗн вӑл малтанхи пекех кӑсӑк. Паллах, журнал тематики те улшӑнса пырать. Эпир ытларах чухне политика темисемпех ӗҫлеместпӗр. Халӑхӑн йӑла-йӗрке, кӑмӑл-сипет тӗлӗшпе ҫыхӑннӑ статьясем, ытти кулӑш материалӗсем, критикӑллӑ статьясем те пирӗн журналта час-часах пичетленеҫҫӗ. Халӑх ӑна вуласа вулани, журнала юратса вулани сисӗнет. Пирӗн шанчӑклӑ вулакансем пур. Капкӑна республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионти чӑвашсем те ҫырӑнса вулаҫҫӗ. Ҫапах та хаҫат ҫуралнӑ кунне шӑпах Трак тӑрӑхӗнче ирттерме йышӑннӑ. Кунта ҫуралса ӳснӗ Капкӑнӑн тӗп редакторӗ пулса чылай ҫул хушши ӗҫленӗ Яковлев Таймак. Кунта паян ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ Капкӑн журналӑн обществӑллӑ корреспонденчӗсем. Вӗсем пӗрре ҫеҫ мар, иккӗ ҫеҫ мар. Вот. Ҫулран ҫул Капкӑн камитлӗ ӳкерчӗксемпе тата статьясемпе пурнӑҫ йӗркесӗрлӗхӗпе кӗрешет. Карикатуристсем те шӑпах ҫак журнала пула пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Хума Ҫеменӗн, Кифор Ваҫанка, Леонид Агаков, Хветӗр Уяр тата ыттисем те авторсен йышӗнче пулнӑ. Паян журналпа тачӑ ҫыхӑну тытакансене уявра хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Общество корреспонденчӗсем журнал малашне те интереслӗ пуласса, унӑн тиражӗ ӳсессине шаннине пӗлтерчӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑйсен тӳпине хывма хатӗр вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн деканӗ, Раҫҫейри художниксен пӗрлешӗвӗн членӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Анатолий Данилов ҫак кунсенче 60 ҫул тултарчӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе ӳнер музейӗнче Сенкер тӳпе айӗнче паллашма май пулчӗ. Ҫакӑн пек ятпа курав уҫӑлчӗ унта. Анатолий Данилов сенкер тӳпе айӗнче курава виҫҫӗре яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене натюрморт, пейзаж тата ытти жанрсемпе усӑ курма хатӗрленӗ. Кашни ӗҫрех чӑваш чунӗ, тӑван тавралӑх илемӗ сӑнарланнӑ. Ӳнерҫӗ хавхалану тупас тӗллевпе Атӑл тӑрӑхӗнче Чӑваш Енре нумай ҫӳренӗ. Ман шутпа, вӗсем куракансене килӗшме кирлӗ. Вӑл ӗҫсене чунтан чӗререн тунӑ ӗҫсем. Художник чунтан чӗререн тусассӑн ҫав ӗҫсене пӑхакан ҫын та ҫавна ӑнланма пултарать. Вӑл пӗлет, художник вӗсемпе ӑнланмалла чӗлхепе калаҫать. Манӑн чӗлхе вӑл. Краска чӗлхи пулать, тепре вара калапра вара та куҫпа курмалли вара ҫав япаласем. Ҫавӑнтарах вара манӑн картинӑсем кунта тӗрлӗрен мӗнле калас жанрсенче тунӑ ӗҫсем вара ҫынсене килӗшсе вӗсен чунне хӑпартма пултараҫҫӗ ҫӳлерех. Ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗсенче ытларах ӑшӑ сӑрӑсемпе усӑ курать. Картинӑсенче хӗвел ҫутипе уй-хир чечекӗсем сӑнарланнӑ. Ӳнерпе графика факультетӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра Анатолий Данилов ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑка тавралӑхри илеме курма вӗрентнӗ. Унӑн студенчӗсем нумайӑшӗ паян пысӑк ӑстасем. Анатолий Данилов ҫулсерен куравсем ирттерет, ӗҫӗсене музейсене тӑратать. Вӑл Раҫҫейри тата ют ҫӗршыв форумӗсене хутшӑнать. 30 ҫул хушшинче вӑл Германире, Венгрипе Финляндире 35 курав йӗркеленӗ. Ӑстаҫӑ 3000 ытла картина ӳкернӗ. Вӗсем чылай музейпе коллекционерсен пухмачӗнче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.